ตามลือกิปรับเด้มันได้บ้านประสบเตลึกลุ้นเองในลือกิปรับก็มีแต่มีแต่គេគំរាមគេថាបើចិត្តបើនៅចិត្តហ្នឹងត្រូវឡើងហើយគេថាដូចចឹងឯងមានគេគំរាមមានគេគំរាមមកចប់ហ្នឹងប៉ុន្តែថាអាគេប្រាប់ក៏មានអាគេគំរាមក៏មានប៉ុន្តែយាមមនុស្សមិនសូវចេះខ្លាចណាគំរាមហ៎ពូតែថាមកលេងឆាត Facebook ញ៉ែគ្នាអីថាគេថតសំលេងយកថាអេថើតើអញអស់ដល់អញអត់សង្ស័យយូរហើយមកចង់រៀកទៅទៅ ចុះកូនចាស់គេគំរាមកូនចាស់ថាគេបញ្ចេញ80%ទៀតហ្នឹងគិតមិនទៅអានឹងហើយបានតែមករោងចាស់ហ្នឹងមកថាមិនដាក់ឲ្យលឿនមកអា80នៃណាថាមិនដែលមានចរិតខ្លាចរឿងការគំរាមហ្នឹងទេបើអត់គំរាមខ្លាចហ្មងបើអត់គំរាមខ្លាចមនុស្សដែរអត់គំរាមហ៎កណាព្រោះមនុស្សដែលធ្វើមិនមើលមិនកអហ្នឹងគឺកំពុងនឹងធ្វើស៊ីជំរៅហ៎កណាប៉ុនអាងគួយនិយាយតាំងពីឆ្នាំ2000 2003ចូលឆ្នាំ2000 2004គំរាមចងអល់មុខគំរាមចងអល់មុខហ្នឹង
ឆ្នាំ2022ណាតាំងពី2022ដាច់ឆ្នាំកណ្ណាឆ្នាំមកបើគេចាប់ដើមតាំងពីខែកញ្ញា2022កណ្ណាអូដល់ដាច់ឆ្នាំ2023គេថាចាំចុងឆ្នាំសិនគេថាអោយតាថ្ងៃឆ្លងឆ្នាំនោះគឺថាបញ្ចេញអា 80% មកហ្មងកណ្ណាអីតាំងពី2022ឆ្លងហើយគេថាចាំឆ្លងឆ្នាំ2023សិនកណ្ណាឆ្លងឆ្នាំ2023ហើយអត់ឃើញធ្វើគេថាចាំកាន់មរណៈទុកម៉ែរួចសិនចាំបនខួយម៉ែរួចបានគេធ្វើធ្វើមកអា 80% អាទុកនេះណាអាយុលែអាហើយខ្លួនឯងធ្វើជាចារកម្មបន្រើស្គែសន្តិភាពសោះហ្នឹងគណៈហើយមកធ្វើលាកខ្លួនណៃឈូថតរូបទីមគីដើម្បីឲ្យបានឱកាសយកទៅបន្រើហ៊ុនសែនឲ្យហ៊ុនសែនជឿហើយទៅស្បត់ប្រាប់ហ៊ុនសែនថាខ្ញុំមកវិញកន្តិចអាលោកនឹងឲ្យបានកន្តិចបន្ទាយនឹងឲ្យបានហើយខ្ញុំជំរាបទៅសម្ដេចថាសម្ដេចពុកថាខ្ញុំមានភឿតាំង100ឬ100សម្ដេចពុកឥឡូវដែលសម្ដេចពុកឯងបានអញ្ជើញខ្ញុំឬក៏ហៅខ្ញុំឲ្យមកជួបសម្ដេចពុកដោយករណាទីគុណដែលសម្ដេចពុកខ្ញុំអាចហៅសម្ដេចពុកថាជាប្អូនណាខ្ញុំទើបតែបញ្ចេញ 20% ទេសម្ដេចពុកអា 80% សម្ដេចពុកជឿទុកចិត្តខ្ញុំមកខ្ញុំនឹងទៅវិញកន្តិចផេះផេះកណ្ដាល 80% ផេះកណ្ដាហើយពាក្យគេគម្រាមពាក្យអីហ្នឹងហ្នឹងហើយបងប្រាថ្នាទេមានចៃណាទៀតមានចៃស៊ីមជូហ្នឹងមានចៃណាទៀតហ្នឹងហើយហើយចរិតគេហ្នឹងអូគេចូលចិត្តណាស់ទៅថតអោបជាមួយអ្នកនេះអោបជាមួយអ្នកនោះដើម្បីបញ្ជាក់ថាគេហ្នឹងការគេមិនទាន់ទៅណាគុនចាស់ការគេណូស៊ីនការគេណូស៊ីនការគេណូស៊ីនការគេការគេនៅរក្សាចរិតគេជានៅអរិយសភាពប្រុសអរិជីណលហើយនៅរក្សានារីបរិសុទ្ធកាលគេនៅជានារីបរិសុទ្ធហ្នឹងទៅពឹកថតអោបជាមួយគេណែអោបមួយគេអ្នកនោះអោបជាមួយគេអ្នកនេះអូប៉កែណាលឿនណាស់រឿងអោបខ្លាញ់គុំតាមពីក្រោយទេណែវាថោកក្លែងហ្នឹងអាយំជូតទឹកភ្នែកហើយមិនយំតាមនេះឯងដើរដៃអោបទៅយំជាមួយថោកមែនទេហ្នឹងវាដល់ថ្នាក់កម្រិតហ្នឹងអាអាត្មាដាក់វិញឥឡូវអា 80% ក្រោះដាក់អាត្មាដាក់វិញអាអុយចេញមកព្រោះ 80 ទុកនេះណាស្អីគេអា 80 ណោះអាត្មាចុះចិត្តអារឿងលឹកគ្រាមគ្រាមអញ្ចឹងអាប៉ុនបើស្ងៀមស្ងៀមដូចពួកយាយយាយយាយដែលអាត្មាខ្លាចជាងគេគឺយាយដែលមិនដែលធ្លាប់ថាអោយអាត្មាហើយមិនដែលនិយាយអីសោះតាដែលមិនថាអីអោយអាត្មាមកមកតាំងពីស្គលតានឹងឯងដែលអាត្មាខ្លាចជាងគេព្រោះមិនដឹងថាគិតនឹងនិយាយអីថាអីអោយយើងគុណគុណចាស់បងឆាំវិចិត្រគាត់សួរថាគុណចាស់មិនដឹងចាយនៅសិនឬអត់សិនអានឹងគ្រាន់តែពាក្យទេពូពាក្យអរិជីណលនឹងមិនអរិជីណលណាចូលគិតថាគីស្គលគីស្គលអាត្មារហូតដល់ហើយវាវាក្នុងខ្លួនតិចអញ្ចឹងមាននេះថាមនុស្សនឹងអស់បរិសុទ្ធហើយអស់ហើយណាមូមូអ្នករុសុលក្នុងស្បង់លោកដើម្បីពិនិត្យមើលកបឬមិនកបអានេះឈួតតែមែនទេហ្នឹងហ៎វាអូវហូនេះស្អីហើយវាដឹងពីណាឥឡូវវាដឹងពីណាវាលោកមើលឃើញហ៎សង្ស័យដែរកណាខ្លាចទៅវត្តប្រហែលហ្នឹងទៅលួចអូយើងបាក់ទុកចិត្តណាគុណចាស់មនុស្សដែលមានចរិតប្រុសមែនរាងកាយជាប្រុសប៉ុន្តែអត្តចរិតជាមនុស្សស្រីនេះយើងពិបាកទុកចិត្តណាគុណចាស់អើយមើលតែដើមទ្រូងទៅមើលតែដើមទ្រូងទៅចង់ច្បាស់ទៅមើលដើមទ្រូងទៅមើលអារូបថតអឺដើមទ្រូងនោះវាគ្រាន់តែជារូបសម្បត្តិទេប៉ុន្តែសំខាន់អត្តចរិតកាយវិការការនិយាយស្ដីចរិតគាត់ចេញមកនោះគឺទៅដូចថាយើងមិនមែនជាមនុស្សប្រុសទេគុណព្រោះកណែមើលថាទេហើយយើងមើលពីលើចេញមុំណងៗដូចស្រីឆ្នាស់កណែចេះពីស្រីខ្សែឆ្នាស់លើស្រីឆ្នាំទៀតចេញមកហើយបើនិយាយពីផឹកទឹកផឹកអត់ប្រុសផឹកស្រួលពូលើលើកែវតន្លៀកលើតន្លៀកលើតន្លៀកខ្លាំងយ៉ាងដូចស្រីឆ្នាំដែលចង់វៃប្តីអានឹងវាដល់ឋានៈប៉ុណ្ណឹងអាត្មាអីអានេះនឹងប្រពន្ធនៃប្តីវាទេណាបើវាខឹងផឹកទឹកចូលអញ្ចឹង
ແລະລະອາຕະມາໂຈວ່າດາອັນນັ້ນຫມົດລຽງເຖີມແມ່ນແຕ່ນໂດຍຫັ້ນບໍ່ອາຕະມານີ້ມື້ນຶກໂຈຈັດລຽງດອນລະຕັນກີ້ຕັກທີ່ໂຈລຽງກໍເລງຄືຕັກລູກແດງເພິບ່ອງຈະບໍ່ລຽງຫັ້ນເປັນມື້ນກີ້ປ່ອຍຫັ້ນເພິ່ນໄປໃຫ້ຈະບ່ອງບໍ່ອົນກະປົງຕາມດານໂຕສະນານັ້ນຈະຈາຍນີ້ອັດດັງໃຫ້ອັດດັງເລື່ອງຫນ່ວຍເອີລວຽງຂ້ອຍກະນາໃຫ້ຄົນຈາຫນັ້ນຄືຊ្នាំວົກໂ
ກະນາກຸນຈາໂອເຄຈັ່ງກຸນຍັງថ្ងៃນີ້ເລື່ອງຍັງບັນຕໍພຽກປີເລື່ອງມີມີເລື່ອງຈູກຄໍາໄດ້ຕຕົວບັນດຳປີປີປີຢູນឲ្យເມືອສາឲ្យເມືອໄທຈົນຈິດເວຫັ້ນຍັງບັນຕໍປີມະສັ່ງໝັ່ນມາກຸນຈາໃຫ້ກຸນຈາກະນາບໍ່ຊັ້ນຈະຍົມດາເລອາຍໂຍໄຊເລື່ອງປີ 3 ຍົມມະນິໄຍເທມຕິດກໍລໍມະຢ່າງແດ່ເລື່ອງທີ 1 ដែលនេះស្ទ្រីមកក្បាលត្រឹបបាតប្រជីជនណេត្រឹមមានអ្នកខ្លះគេត្រឹមកក្បាលត្រឹបប្រជីជនណណាត្រឹបបាតតនុបហើយអ្នកបាត់ដំបងគេស្គាល់ណាស់អង្គការជីកបឹងកំពីង 6 អាត្មាខ្លាចតែប្រេងនឹងដាក់ទៅលិចស្រុកលិចស្រែអស់ទេព្រោះបច្ចេកទេសដោយជនជាតិចិននៅលោកនេះជនជាតិចិនប្រមួយពឿននេះបានចិនលីត្រូវបានចិនលីដោយអាញាធោហើយអាញាធោចិននឹងបិទទំនប់នឹងបានដោយលំបាកអញ្ចឹងបើចិនខ្លួនឯងអាយុជីវិតរបស់ប្រជាជនចិនកិត្តិយសរបស់ចិនដែលជាអ្នកមហាអំណាចពិភពលោកអង្គីដែរនោះបិទទំនប់តែប្រមាណជាង 200 គីឡូអានឹងតែប្រមាណ100ម៉ែត្រណាមិនមែន100គីឡូទេណាហ្នឹងហើយអានេះទំនប់របស់ព្រែកជីកហ្វូណននេះវាមក100គីឡូជាងហើយដូចនេះអាត្មាព្រួយបារម្ភក្រែងទៅយកវិស្វករនិងអ្នកជំនាញរបស់ចិនខាងជីកព្រែកហ្នឹងមកដល់ស្រុកខ្មែរមិនមែនជាព្រែកជីកបង្ហូរទឹកដើម្បីធ្វើនាវាចោលវាទៅជាព្រែកជីកទឹកភ្នែកពលរដ្ឋខ្មែរដូចជាបាត់ចិនរៀងដែលញោមអីសាច់ដែរវាអាចអាព្រែកជីកទឹកភ្នែក ព្រែកជីកទឹកភ្នែកហ្នឹងគឺថាអាត្មាព្រួយបារម្ភខ្លាំងមែនទែនដែលយើងមើលទៅយើងនឹងចេញល្បិចត្រកូលហ៊ុនដែលដាក់ខ្លួនបន្រើត្រកូលហូជីមីងឬក៏បន្រើពូជហូជីមីងបន្រើជាតិហូជីមីងត្រកូលហ៊ុននេះដាក់មកត្រកូលឡាបន្រើជាតិហូជីមីងមិនមែនបន្រើជាតិខ្មែរដល់បរិសុទ្ធខេមរៈប្រែមោតសន្តិភាពបរិសុទ្ធនឹងទេអញ្ចឹងបើសិនជាពូជហ៊ុនសែន ជានិព្រឹងខ្មែរមិនមែនធ្វើឲ្យខ្មែររងគ្រោះហើយត្រៀមឲ្យខ្មែរមានបញ្ហារឿងប្រជាទឹកភ្នែកប្រជានេះគឺ 100% នេះយើងនេះគ្រាន់តែជារូបភាពដែលយើងផ្សាយដល់មិនចាក់សម្លេងនេះគុំចាស់បង្ហាញអំពីអនុភាពនៃទឹកចំនួននេះអញ្ចឹងយើងអធិប្បាយបន្ថែមទៅទាក់ទងនឹងចំណុចនេះយើងមើលប្រភពទឹកដែលធ្វើឲ្យបាក់ទំនប់លិចលួងនេះហ្នឹងមានប្រភពទឹកដែលជាខ្នាតទន្លេធំផង វាគ្រាន់តែជាការលិចលួងដោយទឹកចំនួនហើយទំនប់នឹងបាក់ប៉ុណ្ណឹងចោះករណីព្រែកជីកព្រែកជីកតែជូហ្វូណនតែជូនេះណាវាមានប្រភពទឹកដល់ទៅទន្លេ4ឯណោះដែលនឹងជួបទន្លេ3នៅដែលនឹងជួបបញ្ហានៅទីនោះតាំងពីទន្លេមេគង្គទន្លេបាសាក់និងទន្លេសាបវាទុកប្រសពពេញបែកទឹកចេញនៅទីនោះហើយបើប្រភពក្បាលទឹកធំយ៉ាងហ្នឹងហើយ បងលោកចូលអស់ទៅហើយព្រីងបាត់អស់ទៅហើយតើមានស្អីអ្នកទុកអាត្មាគង់នៅនឹងវត្តភ្នំសេរីសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះចែករំលែកបទពិសោធន៍ញាតិញោមផ្ទាល់នៅពេលណាដែលមានភ្លេងខ្លាំងគឺភ្លេងហូបុកទៅមិត្តស្ទឹងស្លឹកឈើទាំងអស់ដែលជ្រុះពីរដូវដើមរងា
đơm rồi đầu nghe bị khẹt đọc vì rồi đầu lợi chờ rồi đầu lợi chờ tụng lợi chờ thằng ở nữa á cứ về tàu riêng túc của mọi tức hôn nằm đây thì tàu sừng ôi lọ tức sừng bờ sân chia khmien đơm chờ khmien chờ tối khmien chi viết chùm rốc miên ta đơm chờ thống có túc ọt chưa để chẳng à vì đây mà bàn bị sốt khơi chia sẽ đánh nằm vượt nằm dưới đây ní cứ đơm chờ chi viết chùm rốc miên vừa miên đơm chờ tối xinh xinh nắng á nấu phim để đơm rồi đâu được nghe thị một đó vì rui lỡ tệ đơm viên nào hơi lỡ trong ổn nâng viên tập bàn hay bờ sân chia phía sau ông lấy cái hàm thả xìl viên ta chui bàn ôi xong ôi tức hô bốc lệ tao tưng nâm đây tao chú mùi lọ hơi tức hô xong rốc tao thua ôi miên bánh hà tao tức tưng văn tê nhôm sẵn mây cứt mưu nâu nông sọc mê đè lì chui túc tức lăng chân kì cứ bì rưu say nhôm công chả lâm thả bì rưu say miên trâm tùm piên hô plê đó văn tê bì rưu say cứ chìa bì mùi đè chui túc cầm ôi tức hô bốc lăng hơi chìa tu tao nâu nông bì rì chìa nà chạ cam bà chìa bì rưu say cứ chả nâu tam đoàn ô nâng đoàn sừng mình nâu tam đoàn tình lý tê văn tê nâu tam đoàn ô nâng đoàn sừng cứ chìa bà phốc chung nuôi bà phốc tức lệ tà chôn tình lý hơi muốn nâng tức chôn tình lý bán á muốn nâng tức chôn tình lý bán cứ bì rưu say viết chùm ranh rùi ô bát hơi viết tao ta tức tê viết mình sau miên ấy tao chả nâng tê giang chả nâng tao cầm bó tao bước hay tao chi viện chân đọc xe xe nó không tự văn tè vì đề tham áp sau khớ phía chân chân ký bước cầm bó hay nâng lấy khá là sát luôn sát ý để phân nằm sâu vậy bước nâng cầm bó mấy cứ tha là sát lăng chân ký thì lý chôn tật lý đôi sao về hố cắt tạm sửng văn tè bớ sẽ lỡ chơ rư cầu phanh hai xe xe ta tấu rư xây bàn vô mà tàu rùi chạy văn nhôm sẽ may cướp mư bớ cặp rì rư xây ở hỡi tam sổ rư tư ta rô tùm piêng hô bàn bàn ta hơi rô đoàn miên nê rô khá đơ lùi tùm piêng kì đè kì đắm lâu miên rửa xây đam tam phun phân rửa xây đong ô rửa xây tong đong xưng kỳ bẩm lại cho hơi đòi lẽ bẩn tước pi rửa xây ban chui pan của mọi tức hôn nâm sầm ram thị châu tàu tần ly tàu cũng co ơi bạn tần lục ơi xin xin nhá cứ pri rô niệm pri tần ly sáp pri tần ly tức sáp nâng chui mà lư tiếp cái này mình nói tức nâng hộ bộ khăng thì cứ bỏ nâng về chui tục về về sắt về bắp về mũi tàu mũi lư pi nâng dương mưa khơi thả bờ sân chia liên khăng nâng cho chú khăng viên miên bánh hà bì à cầm lăng cho lưng chui cuối tức ơi căn ta lươn thì căn ta cọ thì hơi bị đâm anh cầm lăng cho còn mình khăng tức có cuối mình khăng đòi xa cho vây mối chiếc bì giấy cho vây mối chiếc bì nụm cho vây mối chiếc bì hãy đọc cho vây mối chiếc bì à cầm lăng tức với hô tam tà nơ thương mà đá cầm lăng tức hô tam tà nơ thương mà đá tập bàn cho mùi nâng bì giấy tập bàn cho mùi bì niềm tin đôi chân này dưỡng ở sau chụp hàn đi phí của thế hơi ấy lâu ní ព្រីបានបំផ្លាញទាំងព្រីរសីទីព្រីទាំងព្រីរនាមទាំងព្រីកមុំបំផ្លាញចូលអស់ហើយបែជាទៅលុបបឹងបន្ថែមបន្ទាប់ពីលុបបឹងបន្ថែមងាកទៅជីកព្រែកតើជីកព្រែកជីកដង្ហើមដង្ហើមសេដ្ឋកិច្ចតើនេះជាការរៀបចំផែនការធ្វើដង្ហើមសេដ្ឋកិច្ចឬក៏ជាការរៀបចំឲ្យខ្មែរហូរទឹកភ្នែកតាមរយៈព្រែកជីកប្រយ័ត្នច្រឡំណាស់ហើយបើញាតញោមមើលមិនច្រឡំទេមើលរូបភាពនេះទៅបច្ចេកទេសយកមកពីស្រុកចិនសត្វសាទហើយបច្ចេកទេសយកមកពីស្រុកចិនពីដើមឡើយចិនមានលុយឲ្យត្រកូលហ៊ុនខ្ចីឥឡូវត្រកូលហ៊ុនចូលតាំងពីមុនឪពុកផ្ទេតំណែងអំណាចឲ្យផ្ទេតំណែងឲ្យកូនរក្សាអំណាចទុកខ្លួនឯងទៅអត់ដែលបានលុយមកវិញទៅមកវិញដែរទៅទីតាំងពីចុងឆ្នាំ2019ដែលហ៊ុនសែនធ្វើដំណើរទៅស្រុកចិនរហូតដល់នៅខែកញ្ញាសុំទូខែ12ខែ12ឆ្នាំ2019ហ៊ុនសែនគេបដិញ្ញាអូខែកុម្ភៈសុំទូខែកុម្ភៈថ្ងៃទី5ខែកុម្ភៈថ្ងៃទី5ឆ្នាំ2020ហ៊ុនសែនគេបានបដិញ្ញាដឹកដៃកូនចេញពីសេអ៊ូលទៅទីក្រុងអ៊ូហានទៅទីក្រុងអ៊ូហានដើម្បីទៅចូលរួមប្រឆាំងជាមួយនឹងកូវីដហើយបំណងនឹងដើម្បីបង្ហាញស្វាមីភាកទៅស្រុកចិនថាគេមានស្វាមីភាកសុចិត្តងឹបមួយចិនបំណងធំជាងគេខ្ចីលុយចិនព្រោះទៅអាពីអត់កូវីដខ្ចីមិនបានចឹងទៅបង្ហាញពីក្តីភាពថាទៅខ្ចីពីសម័យកូវីដតែចិនអោយប្រមាណហើយចិនធ្លាប់សន្យាពីឆ្នាំ2019ពីលបនសមុទ្រនៅកែបបាត់ដំបងថានឹងជួយតាមបំណងបើហ៊ុនសែនសុំប៉ុនក្រោយវាប្រកាសថាជួយតាមបំណងអត់សុទ្ធហ្មងគ្មានតាមបំណងស្អីទេកុំជឿចិនហើយកុំភ្លេចថានេះដែលចេញបោកចិនហើយលួងខ្លួនរហូតងឹបដិតខ្មោចនឹងកងឡានអ្នកណាគេពលពតពលពតពលពតញោមពលពតជឿចិននឹងអស់ខ្លួនលេងងឹបហៀនលេងហៀនចូលមកងឹបក្នុងភូមិមកងឹបក្នុងព្រៃភ្នំហើយដិតនឹងកងឡានមិនហ៊ានដិតនឹងជើព្រៃទេហើយដិតតាមផ្លូវទៀតធ្នូខ្មោចពលពតញាតញោមឃើញហើយឡើងតាលឺភ្នំដងរែកទៅឃើញហើយធ្នូខ្មោចនឹងកូនខ្ទមមួយដែលទុកក្តាប់បញ្ឈុះសេបនិមិត្តណាឃើញហ៎
អញ្ចឹងអ្នកដែលចេញបោកថាចិននឹងជួយគ្រប់យ៉ាងឲ្យច្បាំងទៅឲ្យធ្វើសង្គ្រាមជាមួយយូនទៅធ្វើសង្គ្រាមជាមួយទីក្នុងឯងទៅចុងក្រោយខ្មោចប្រពន្ធងើបងៀនងើបក្នុងស្រុកផងនេះជាការពឹតមួយដែលញាតញោមត្រូវយកទៅពិចារណាអញ្ចឹងករណីដែលជួស៊ីជោមាត្រកូលនេះណាចិនបានសន្យាពីឆ្នាំ ដួលដាក់តនកម្មទៅលើរបបផ្ដាច់ការនៅប្រទេសខ្មែរនឹងឲ្យខ្លាំងគឺយើងគ្រប់គ្រងខាងនឹងព្រោះអានឹងវាសំខាន់សម្រាប់យើងសម្រាប់ប្រទេសគេទោះបីជាយើងស្រឡាញ់ខាងណាក៏ដោយក៏ខ្ញុំកណាជឿថា
tầm nang ri nẹt thôi chụp bảo bảo kia mình bật đầu ao bật tay kia nó thẹn châu tới nóng anh đi cùng tru tra từ lời chiết sạ đầu tay đôi rồi bỏ cho cô hôn đấy chẳng tụ bây giờ kia chụp khnì kia bắt cái kia bên này cái đó cái nào mình vô cả chấm hồ nâng tới chụp khnì chấm mũi bóng phồn khăm ai dương để quạt sàn khang để mặc ra đi pro mình nẹt khăn nâng quạt nhà quạt liêm đam bị chai và cái nào mình mót đấy cái nào sau lên cho mà lại buồn nó cơn cha riêng bắt tay kia vì khang na cái đó có cái mình bắt đầu vào bắt tay kia nâng lên dùng khăn đôi chờ bắt tay kia đấy đi bị chết từ lót thom ra giờ tu tao cái khang kêu hay là khang có hòm nâng tay anh ta chặt đặt cái này bàn tay vì admin này na chọc cục bởi sao tại caricun bắt tay này bắt đây tram phong bắt tay này tại đây châu bay đến phong cứ admin bị chia pro làm đi càng nằm ở đây tại ban kia chặt đặt cục bởi sao tại ricun rồi có xong bởi tại đó thằng chê cái thứ rụp tình môn tại to cái có khmer này na chặt bị chia pro làm đi càng tại đặt đã tốt đấy, cứ việc khóc nia pi rồi bỏ đại ca hôn sai nữa cũng chả. Nhóm đại lễ lực lượng pi rừng Am Rít tổ chia kêu lực hòm khi mình thưa ở chia Am Rít thiệt đề. Cái này. Còi pi sừng kềm lũ lực tí pi mà quân phòng bốn rồi xây sập pram một đòn ấy lâu nè để Am Rít thưa mi pi phục lũ. Cái này cũng chả xong cái tầm rừng tách lập phụ đang khai ra quạt pram tê. กระทรัมอยู่เฮ้ยกระทรัมอยู่เฮ้ยกระทรัมลังปุ๊กเด้อเฮ้ยบ่กระทรัมอ่ะกันน่ะอ่ะเอาลงสรุลเด้อบ่น่าจ้องนิยายถ่าខ្ញុំស្រឡាញ់រីพับลิกันខ្ញុំបាក់ចាំថារីพับลิกันអីទេខ្ញុំថាខ្ញុំត្រាំទេហើយរីក៏ខ្ញុំអញ្ចឹងថាខ្ញុំត្រាំរួយហើយតែជាខ្ញុំត្រាំគ្នាហ្នឹងហើយអ่ะស្រួលថាខ្ញុំត្រាំរួយហើយគ្នាអ่ะមិនពិបាកថាគីវកំហំលឿងនេះទេ ថាខ្ញុំត្រាំរួយហើយណាអាត្មាមើលមកឃើញជាតិអាមេរិកកាំងតាំងពីគីបានទទួលជាជំនះពីអង់គ្លេសបានទទួលអេក្រេពីអង្គ្លេសប្រពន្ធនៃការរៀបចំជាតិរបស់គេអាមេរិកកាំងព្រីបានដោយប្អូនសំណប់របស់អង់គ្លេសហើយបងមិនដែលមានឱកាសវ៉ាប្អូនម្ដងណាឡើយតាំងពីថ្ងៃអេក្រេម្ដងថ្ងៃនេះមកពឹនពំពឹលរយចិត្តសិបមួយអាមកពឹនពំពឹលរយចិត្តសិបមួយ มันเตลเมียนบองว่าบ้านដាច់ប្អូនម្ដងណាឡើយបើនិយាយពីមើលប្រព័ន្ធនៃការគ្រប់គ្រងរដ្ឋណែហើយបើនិយាយពីសេដ្ឋកិច្ចនិងអំណាចសភាវុឌ្ឍវិញបងស្ទើរតែហៅមិនលឺអង់គ្លេសដែលធ្លាប់ធ្វើអាណានិគមមកលើអាមេរិកអាមេរិកទៅដល់ប៉ុណ្ណឹងហើយបើយើងមើលពីសន្ទុះនៃការគ្រប់គ្រងអាណាព្យាបាលពិភពលោកក្រោយពីសង្គ្រាមលោកលើកទី2ម្ដងថ្ងៃនេះអាមេរិកមិនដែលទិនស្រុតមិនដែលទិនស្រុតទាំងពីរទាំងសេដ្ឋកិច្ចន
ពន្តែចំពោះអាត្មាវិញក្រៅពីមើលឃើញថាអាមេរិកវាខ្លាំងអញ្ចឹងអាត្មាមើលឃើញចំណុចពីរទៀតចំណុចទី1អាត្មាស្រឡាញ់អ្នកណាដែលធ្វើឲ្យជាតិខ្លួនឯងខ្លាំងហើយបំរើផលប្រយោជន៍មនុស្សជាតិគណៈបើសិនជាធ្វើឲ្យជាតិខ្លួនឯងខ្លាំងហើយអាត្មានិយមអានឹងអាត្មាមិនចូលចិត្តប៉ុន្តែបើធ្វើឲ្យជាតិខ្លួនឯងខ្លាំងហើយបំរើមនុស្សជាតិអានឹងមានន័យអាត្មាចូលចិត្តអាត្មាពេញចិត្តហើយអាការចាប់ផ្ដើមឲ្យជាតិខ្ល
ອັນນັ້ນຂ້ອຍບໍ່ຊັ້ນເຖີອ້າຍຈິດຄ្មេងຄັ້ງອາຕະມາຄືມັນນົກບູດອນສົງໃດເດສະໄລເລືອກກົນຫນ່ວຍອາຍຸຕະນາຄືອ້ອນທີ່ໄປແຂອາຕະມາອັດເຕີນມີກົມທາເລີຍກົມຫນ່ວຍປັ້ນແຕ່ປະໄລກົມຈາມມີສ້າງບົນບານຈາຫນ້າມີບົນຈາຫນ້າບໍ່ນັ້ນຄະອັດຕ້ອງປິດອີ່ຫນັງບາມັນຍັງປີຊີວິດປະທົດຈຸນນະ ກະແນ່ບໍ່ຊັ້ນກົມຈຽບຈັບບັງຊຸມຄູຊາໄດ້ເຖີວ່າຈິດຄ្មេងສອຍອາຕະມາຕ້ອງມີກົນອາຈເລີນຈຽງຍົມດາເລອາຈເລີນຈຽງກະຖາບານນັ້ນຫັ້ນອາອ້າຍປູອາຕະມາໄດ້ຕົກແຊ່ອາຕະມາໄດ້ຕົກແຊ່ນີ້ແຊ່ໂກນາຕ້ອງກະຕຸຍຄືນີ້ປີ ដៃទាំងពីរអង្គុយໄວតាដែកគូលកស៊ីរស់ដល់មិនចាំទៅធ្វើអីប៉ុកគុំថាលៃដល់ថាវាមិនដឹងទៅរស់ស៊ីអីអាសក់ថ្ងៃឧទាហរណ៍ថ្ងៃនេះមកពីញាតញោមលេងទឹករួយរួយដើរផ្សារពីកន្លែងដើម្បីរោអាធ្វើតទឹកអាមួយវាមកអ៊ីងមកអ៊ីងមកខ្វាត់ហើយយើងឃើញគេដាក់លេខមួយដកមួយលើ4អញ្ចឹងមានវ៉ាន់អ៊ីងវ៉ាន់ខ្វាត់ហើយយើងមកបោះយើងមានមកអ៊ីងអញ្ចឹងខនវើតពីអានឹងមកនឹងដឺរោ
hay tờ rùa mướt phết nè lũ ăn nưng kì chếp tàu bài hay kì thà kì tàu cá bài lũ kì chuộng bà sân chuộng bà rây đọc này tí tí đọc kì thà thế gì hết thân nè kì ạ tàm thà mây bố you take a break with your smoke you calculate your time with smoking or I need that may I take a break with my wish for kì thờ chè hà mì nên thà ô kì chuộng bà rây ăn nưng vè nè vè liên lũ nó nung à lâu kì prap thà ô mướt phết nè tí กีออกกีชบถือการนัดกรอยตานึกเติบถือเตียนอเมริกันเฮ้ยก็จะลังเดอร์โกนองตรนตรนตรนเจ้โอ้ยตาลือโอ้ยตาเคยตามาเต้าอ่ะเกิดมือตีมองก็ต้องโอ้บุญเต้กีเต้กีเต้าบุญจ้ากีเต้าฮาวายยูกีสบายกี้อ่ะกีเต้าลือตายมูมุนเย็นวะอ่ะเราเนี่ยเนี่ยมือเพียบเนี่ยเต้นนึงกีปรับทาอาทิตย์กรอยนึงเกิดพอดไงแดดเออพวกก็เดินเลยรวยได้ก็ตรนตรนเลย ยังเอ็นนี่กรอบปลึกเลิศอะฮะปลึกรู้มงคลเดโปโปรยเต่าเต่าโรตาเต่าเต่าโยเลตูซับโยเอ็นไปเกินหาวตาเดลิงก็จะเฮ้ยจ้ะชิมจอนเธอเวนเรนนะเกินเตียนอเมริกันบอลเกินเอาเธอโฮมเดโปดอกมงที่น่ะจับปนังนะเธอตุนตุนนะไอ้มือเพี้ยมันเนี่ยเต้นนั่งคอยเพลงมาค้างเฮ้ยบัตรทายจองโอ้ยกี่จุยมือเอ้ยคือกี่โยะกำราเยอะนะกี่ปนรีไอ้ทมปุ๊บ ในมือเครื่องกี่มือตะพังก็คือเธอยกี่สังเกตุโยกี่บังปรุงโอ้ยอย่าไปจ้องเตยอาตาหนึ่งไอ้ดีกีตากีทากีตะเธอแจ็คสันนะโอ้กดเพลงมาค้างเฮ้ยจูกดจุบอะไรเด็ดโดยโดยอย่างหน้ามาเนี่ยได้กุญแจเนื้อเมียนอาตมาเมียนปนมากินแล้วมือเตะมาก็เมียนจังแดนหนึ่งไงก็ไหนเฮ้ยโดยมาเนี่ยในขมายกุญแจจุบอะไรพอให้แต่ละกี่จุบจุ้ยไอ้พิมุตนะจุบจุ้ยกีตาจุบนำพิปนเอาไปไงจองกรอยว่ากี้เพลงมาค้างได้กี่จุบอะไรอ
Khyum tơ khyum aich break tieng break ho bai my lunch and my smoke. Ha pon na ki tha my lunch and ke je. Ta jeung ban tha o ke angkui cham. Dol angkui cham os chot kro khoeng mom le. Ta ting khluon eng man lue kut lui hai oi pong si than yo da lan san. Hai ta ma ning da ta angkui cham ma ke leng phlam ming ki mua ta ning ki tha pil ki mo dol ki tha tuk oi khyum kut san. Thơ mấy ôi con vượt ảnh nâng ôi bị chụp khi ông ban ôi bị xô thì thằng ai thơ cờ bọn cái cứt sang cái lút chung quân khoa mong cái lút chung quân cặp mục lừa lên lụa xong rồi đấy này ô thì đền mưa mong tiền gì vậy nhé thơ đôi mình tên á là ngày thơ mình tên này là ba nó bò mổ chẳng bằng mai trong bên chị thà bộ nhôm tông ôi khen này là tàu hôm đấy bộ rư cái tàu lúa bàn tàu tinh hay mô bình à tà má à xa từng pi nữa nè friend tông ôi hả à nét lụa bà ba nét nâng friend tông ôi hả hay bờ niêng mắt môi lung phong ố bạn bàn được bắt cái thằng bắt bị ngay khơi tao yếm mấy ăn đã khơi mồ ăn mà xu mệt nức ấy nè nức à vẫn nức nức chân nức rau su rồi chẳng ngày coi bờ khơi mực biết nhom mồ bờ khơi nhom su rồi mực biết nhom đó này nhom chôm á hai ăn mà nhom chôm nữa ăn mà nằm đờ ở school home để po anh ấy lụi na thà nên mực biết nhom bờ nhom ăn mồ su rồi su này này bờ bắt nhom hai tao à cần lên lụi ong ca bụi tết à hơi bị thét lên lụi tụt tu ấy nè ôi ta ta đó bơ thì cra dây nâng cái ruột mô mong cái class tư ta chọn ruột mô ôm đó thì ta hơi mô bí à ta mai chặt cho nó dây ở nâng bản khân rô rương bí là ta mai dây ông lên cho ba đứa có lược xong bởi đã làn muốn bóng lùi á khân rô tô dây nâng á ta mai thảo tình anh em tuân bóng lùi bóng lùi đã làn bạn ấy đi khân à nâng á thì hào bí á anh ấy hào bí á phần thế dây nâng chả khân ta hết đây còn ấy thơ tình chăng mấy cùng bóng lùi sân mà sự cực nịa bóng mùi mà khi mình đeo bộ bóng này vì khơi thả nâng nhóm tả lanh nè anh đừng à nhóm sẽ là nhà nâng quê trường bóng lùi bằng tuyến vì dưới quê là lựa đã làm nên trong bóng lùi tạm được rồi thì thà là anh ấy chồng cối đó ở thời chân tí đấy này ngày cối đó thử tí chắc đó dù dù tao cứ tình lốt cứ ấy tao tình lốt căn đặc lắm căn đặc sơ đạm nó anh đừng hơi vì thi thơ ôi kì sẽ lành dương nó là ngày bần đặc cùng thơ tạm cái này nâng rụp bộ môn có cái này xâm bọ có cái này tại chơi lòng thơ chân tạm mà chưa kinh chế đài ấy thương bàn thế vô thơ mát đừng bị xâm bọ thơ mà lúc á lúc sử dụng chân á năng ấy chẳng bàn công ly tha công ly nâm tàu lố công ly tha chôm đây cùng cái skill pin hôm đây po kì bắc kinh lui bắc kinh đây skill tông hả ta ly đời u prap kì tàu hôm đây po kì chăm bắc kinh lui á mệt tàu kì bắc kinh mệt à chưa đọc cái đồ la ai chẳng pram đồ la ai chẳng ta kì chăm bắc kinh đó chẳng bàn tham á chăm tàu lọc một vinh tha po nè mưa nghe tha tham á ruộng cờ đã chết thật thà thế chết thật thà thế bờ tham á đời vây ta đây cù đời to ta tự to ta lương nâng ruộng bán đây tha bờ về lờ ngon đắp quất na mình che ấy mình ai liếc áp bên sắp bị rồi ba na giang hội na có miền đại vậy nhiều đây tè tham mà nâng mình đờ thơ plư liếc bên sắp bị rồi đâm bay lụa cả ba lời kỳ gần ban prạ si prạ chài bài si mà tuyền tham mà thơ tê thọc na hà nâng thọc na
Krem tam a sâm bát ruột chỉ biết trông croi tới hơi. Tao có họ kia thật bình chanh mà phía rồi ôi prạc là mô đã. Chăm tao vinh đạ phải sớm. Dì à đi chú đọc cột rồi mô là đọc cột đi. Nâng à. Chân vinh là tham anh dây cho chân vinh ta rụt lấy chá. Nâng à vinh vinh tham anh đạ mùi chân đó. Nâng à. Chân vinh bờ à lâu bình chọc bình này cùng bình tỏ. Tạp bình tỏ nó bì môn thế à. Nhìn nhu mà tham anh dùng mà thịt ra vì chút chất liên chân á. Đã tao tiện dạy lương ôi ta tham anh. Pin tàu bình riêng con sân nó sẽ là ham cùng ôi dây thơ bình đá. Ta không bệnh dây rước tàu bình riêng ăn cơn. Chẳng mưu ta tập bình dôn hay. Đoàn môn chăm su, ta thả su cắt mũ nước lịch em đừng dây đoàn thân à. Tập bệnh rước tàu bình riêng ăn cơn. Cũng chả, cái này khuyên comment mà lại bị khang YouTube cho mua cò ca. Còn ta xây thà bà phẹo ấm. Ồ, sao mày cò ca núng lửa bầy nó à cò ca kinh kỳ. À tàu mà ngược chung mưu nhung đà lê rừng à cò ca kinh kỳ này. Nhung cái này sẽ không chia tàu mà lưng sốc. ก็ถ้าคอยตะเคยตะซอมมั่งยมใจสกมกิจจักกิจจุ่มรุ่นกอดที่กุญแจเออตามกฎเลยเฮ้ยสลับแต่ยมใจสกมจูปตมากรุดมดไปกุปตมาเด็ดเต้นรุดมวยเองรุดขนาดวันตมาปรับยมใจมวยอ่ะตรีมะบ่ยมสกมรุดมวยได้มาตรมเต้ากุมเต้าปนดักได้ตรัสแต่ยมสกมรุดมดตมาสมานจับจื้อตมาโบเล่นโอนกบาลตะลือจื้อถ้าจมแต่สมานตะเว้ยขนาดเนี่ยลือกิจขังเดิมถ้าจีเองนั่งโดยจู่ตมากันเถอะยมใบกุมตะเจงโบกี กันนะนะคุณแจ้งโอเคให้ตมาเมียนข้างไอ้ตมาเต้กันนะแล้วคุณแจ้งกอการก็คอมเมนต์นะแจ้ก็ท่าประเพะประอ่องสรอจียงประเทียนประสเพียเฮ้ยกำลังกับมอมมุนเอ้ยไม่จะเปรียบเทียบประอ่องจมวยในประเทียนประสเพียน้องแจ้จะเปรียบเทียบเปรียบเทียบโมปีเกิดดังท่าทนายแค่โดยนี้ดาวเจ้ากบาลมาสเปจื้อมันดูไงแค่เรื่องจังเต้บองกอการเปรียบเทียบประเทียนประสเพียนั่งเปรียบเทียบจมวยเหมาะเฮ้ยนั่นมันตรึงนางไง มันจะเหมาะขึ้นเวียงไงแค่กอกนี้เกิดนั่งเกิดเคยใส่ฮาปนได้ดอกจงกรอยเกิดดูหมูดักแค่เมซ่าดอกดักโตถึงมากรมดึงแต่เกิดดังไอตีบุญแค่บุญได้สับไปเวียนนั่งธรรมะดอกตะเปียนใจจงใจเลิงโตทะเลเรื่องแค่ชั่งก็นั่งเกิดแกนตรงอยู่ไปดวงยืงอ่ะกันนะเกิดตรงตังปีเมชลองตันลีนเอาลือเกรเลือกตึกลิกอ๋อดักเรื่องเจอลือหนึ่งหลงบ้าเวทเนียเธอตันเนอ มรุนนกนงเวทเนี่ยกับเวนตมบงปอบบะเราจุ่มมือปะซองโลเด็กคุณดังไอปะซองจังนั้นดังยืนจ่อยังยัยโยกนัดมาจูดตึกเนยโดยอาเป็นสเปรโรยยังไงยัยจงยัยเลิงกับจูดตึกเนยธรรมดาทายาตานี่ตรงโยไปโดมะกันนะจกเลิงมุบันจะทาเด็กคุณเอ้ยอามันนียับเฮ้ยแม่เวียกับปุงตะจุยเด็กคุณจุยอามันนีพองนะมิ้นเล่ยหยาบกลมกลมแต่เต็กลือตมันยัยจังต้องเอ็งอ่างยัดมาเป็นจังเล่ยยังไงยัดเป็นจังไปสเปรโรยเต้าอ่ะตมาอดตุ๊กเป็นสเปรโรยเนี่ยเป็นจังเป็น
về miền chứng ngư ấy đó thả về chứng ngư tăng tuổi đơm để quân đừng mạnh về chẳng ủa bắc kè nó bắc kè anh dây đơm quân lúc anh prap đồng bảy ở dương thả ủa mà nó kỳ smart mua dương nhưng chẳng bàn nè chụp hun sen siri ni hà phụ nè đây kỳ thả kỳ lên bàn phua hơi đờ can chơi trọt trong tập phần rơ sổ nó nè đập hun sen dây kỳ thả ủa hun sen miền bầm non trong đập lại bằng hà chiết môi anh tìm đập lư lư tìm mùi thế anh đập chết rồi anh đập chết rồi hai việc út chăng tăng tít đơm một xong bay thạc bàn có bị hiền cắt đại bao viêm đệ thừa tê nè nghe chăng một tăng khôn thay anh chăng bị sọc yu mô riêng ban chân hết đơn vị giả hạ rớt ảm rích chăng vinh thả lọc căn chơi trọt tàu phần rớt sọc chăng croi á chú cụ tê kì phô tê à tà mà ni hôn sen prap tăng bìa mà ni tục khăm nà gò tà mà đừng tỏ hôn sen prap tà mà vì việc prap đồng bay ở hết thà vì sọ mọt nâng dương cái này hỏi mưu mô tăng là dương nâng sạc sạc nào cơ mà thà vì cho anh con mình bạn tham tha chạm mưa ngày nay tham chụp mưa dây liền cho mùi sập chạy bọn nó dây tu sập hết tàu lên cho hết chụp ở mình đi khi tàu bị chụp nó lao của phớt tàu về cho mùi khi nào sập bạc tàu nè miền rút thoát đi mình út đấy chẳng còn hái còn hái rút thoát bạc về còn hay về nước mình đi miền sông thì còn cắm ấy miền ấy bậc kỳ mua đại ảo ở thời nâng cả nó chụp cái kỳ mua đại ảo vậy mình đi kỳ mua đại ảo chứ miền ấy vía nước ổn là tham mà mình đi miền lại tham hay miền nè chụp hun sen này su tha bong mà ni e đom mà ni ở té à mà ni tham gia thấy cô anh ấy nhôm à mà ni làm gì à việc tham biết bằng hại à thà để cô nói mày việc cũng phong chui à để cô ban chụp của chui việc phỏng á ô kinh dây có luôn à kinh ban thà sân đánh bụp em
គាត់ក៏អត់ប្រអិនខ្លាំងដូចប៉ុណ្ណោះអញមិនយាយទេអាពាក្យហ្នឹងឯងជិះណាគុណចាស់កាលហ្នឹងបើអូខេជាមួយគេបែបឡើងបានសម្ដេចសង់បាត់ពីគុណអាគេអុយនេះអង្គរៈទីគេអុយឡានថ្មីគេអុយងារគេអុយប្រាក់ខែពីកៅ7មិនដល់ 2000 ដល់ 6 គណាគេបោអាប្រាក់ខែដែលគេអត់បានអុយពីកៅ7មិនដល់ 2000 ដល់ 6 គេរ៉ាប៉ែលអុយណាគណាគេគាត់ប្រាប់ថាគាត់នឹងរ៉ាប៉ែលប្រាក់ខែឲ្យដល់គុណទាំងអស់ឲ្យតែដល់គុណព្រមអាហ្នឹង
tế bút bún tên chôn thơ cao bún rơ rớt tăng phí khe đọc mũi chân mà bún bún rơ cao sợ bún bún lọt xí bạc khe tế chú ý rớt ná nó phí lại rớt cro lắm bạ nhưng mà thơ bụng nó lùi hết nhưng mình xí bạc khe tế bần ta rô lên út viêm khơi của chúng nó nâng viêm nâng út này ná bởi miền Facebook đôi ở lâu ní mà lấy hero tăng phí cao nông ấy mà nước cro xưng ấy hết bạc khe miền chân ná bằng bây mơn bằng bún bún ព្រះខែគ្រូបណ្ឌិតជំនិននឹងគ្រូបាធ្វើមកសិក្សា 8000 9000ពឿននឹងយើងអស់ស្ងើបគេអស់គ្រូគ្នាប៉ុន្តែមកអត់បានទេហើយយកព្រះខែតែឆ្នាំទី1ម្ដងគាត់បើកមោបានពេទ្យសមិនលីងអពងអស់តែមកយុបទៅក៏បានចាយបានខ្មោចយោហើយអពងស៊ីអស់ទៅកាលលោកចង់មកឆ្នាំបើកមោលីងអពងមកយុបអត់បានគណៈណាអាត្មាមានតលីអាចកំបាំងអីទេញោមរឿងជីវិតតែមិនអត់មានអីអាចកំបាំងទេជាមួយអាត្មាហើយបើញាតញោមចង់ដឹងថាអាត្មានឹងវាអាចកំបាំងមិនទៅស៊ូមិន
phong bát mà vinh chân tăng cái đơm của thầy cái này chẳng một nhóm đa lê miên ấy thì là con chắc chắn bởi vì chẳng là lấy đôi con rùm lắc về rừng hôn mà nó chẳng là lấy đi hôn mà đi nhưng chỗ tập đó rừng dương thì nó bọt dương đánh cứ còn đi về rừng hôn mà đi đây còn chả kê từ từ chuộc dùn này dùn đam từ vậy chắc cầm cua sa phụ năng còn chả nè na cái đó chẳng hôn mà này chẳng hôn sai hôn mà đi ao chạy từ chuộc dùn cứ vì ở đây lịch ở rừng đam nhà ao mơ chết sa vì hơi hơi phụ năng từ cô hôn nó ở đây miên mà đo na sao bạn đâm nhà ở dù nâng chùi mơ thai khám ai khao bóng bóng khám ai dương khám ai khám chìa khao dương nâng ôi rùa nơi mình sợ sợ rầy phía mình ấy sử dụng bộ đôi kế bộ nâng đôi mình tâm đập nâng cái thai em chàng bây khá nó chặt tục là khám ai khám chìa khao nâng mà mình chỉ chôn dịch thân anh để tiết nó còn chả ok nhóm đà lê xây rưng nâng rõ cái này bà đây khám ai thà mình chọn chôn phía mấy bộ mình lưu chung mà mình đi bị mặt ấy cũng tên lưu mà đoàn tiết của mọi việc cái này anh việc làm quý nhắc hình việc trầm bàn chụp ngày nào cho việc xong dừng khám nó dập đấy con cha bảo sao mà xong xong khám con cha đẹp thà ao thì chụp mì chay xì mì chú mì chay ao khám này nè ngay à tham ăn đừng refer ông lên lại refer việc thà anh trầm bàn việc tham che rosi ấy che ông lên refer đã ai refer you to mì chay anh nhưng vậy ông lên pro refer refer nhưng mà nè ô cái này bà nè cầm plei bài ô chấm ơi mình chạy chị ô với chị tao bao việc việc không tâm ba với phật tưng chôn phật á ngấp chắp đầu miên ấy ai dương dây sợi miên quan ấy ai gì mà chung chôn phật trong cuốn một viên nhà chị tàu ai che đờ tâm ba nó cười anh dây liên như này nhung thầy chị anh có bậc ca hay tăng biết đứng ta có đo cô tăng ơi nam mưu thầy một đi cơ ấy à nè vì cái trong đạo vinh vừa mà tăng phi chín năm phi quân phi phi bên dây anh rừng rừng à vì như việc nông thôn này anh ấy về đối với chừng rai sót rồi mà chừng rai chúng ta tập việc lắm nhiều mà kinh dây đâm mà tham ăn lần bay bốn chín năm tham ăn dây sợi mà liên bản đấy mà tao vậy nè nào cái thà để cún khôi để cún ơi thà à rừng khôi rừng mình khôi mình đâu lừng mình cái thà thế cho kỳ thật để cún ăn cầm nợ để cún mình cất chìa cá để cún mua mình cún chín năm thơ vớt bàn mũi anh đứng ăn cầm nợ đã mày mình cứ riêng nghe anh phong rồi sang lanh tập buôn mũi bàn nó cùng tự vô cồn buôn thay tem bị còi thịt mày mình thơ miền cầm nợ phong lừa đập con đằng ngã cái này rưỡi một lúc luôn kia chẳng hạn rưỡi nó là bay bình chỉ cần lô vài nó cũng chả à nó bay lần mà mẹ rốt nó tôi bình nông bàn rồi tôi sốc mẹ bình rưỡi chẳng chẳng nào bà là tham tha rưỡi chẳng chẳng tham ăn trong dây thế con sẽ cùng ôi mua bò dài kia sẽ tập bông con tập ăn cả nợ rủm bàn cho ai ngược cái mặt tao ấy cái này nhưng mà để dễ với bàn tay nè đại quạt sảnh cung cha hơi nâng quan tro vật nôm sảnh những cái lui nhà xa mà prap cana thì cung cha hơi sát tận nè luôn là ti cầm lỗ cung cha nàng ngài ôi phong thực hạ sốt đây bông cái này alo cho tay riêng tp để tham gia trong phần thêm hãy bộ tàu riêng jun prap nhà anh nâng trong roi dương sarop bộ đã anh nâng sang khăn hãy chọc bông rồi cái này nên nhân nhôm cung tiền đi nè dục kêu gọi tam tại sân đạo bộ riêng
rừng mình ai để bàn rừng này rừng đào cục cục mà rừng luôn tam chia rừng đào cục cục lâu rừng tí pi để tham gia chọn lựa nông nông cả này ní rừng cơ xuống mình thế à nhà thố akisni chỉ cầm bây giờ học ở đây nâng đôi giờ electrical department ចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍បេតុងប្រតិកម្មឆ្លើយតបនឹងប្រជាពលរដ្ឋវិញតមកមើលឃើញសញ្ញាវិជ្ជមានរឿងមហាជនចេញប្រតិកម្មគឺវាចាប់ផ្ដើមកែទម្រង់ភ្លាមមកវាចាប់ផ្ដើមឆ្លើយតបពេលខ្លះឆ្លើយតបទី 1 ម៉ោងដែលខ្លួនយើងជួបទៅអាគុយហើយយើងយកភ្លើងពីអាគុយនឹងយើងចង់យកទៅ nâng màu đại khuôn dưới dưới chọc tới là cuối hay dưới dọc lương bia cuối nhưng dưới chăng vô từ út cả ai cả bán vô từ đặt từ tu mơ cả bán đặt prahm pu lương cả bán chăng như thế ta viết chi chọn chăng vô từ đặt mà xin tự chia oi à mà ni khăm có đặt tàu cái miền nào kỳ tha tê cái na con cha hay vi là dây tha cùng ao ta vô à tha mà pu nó chọc từ chọn không tiền chứ anh ấy ta xin là dây chính nó được cút chẳng mà chỉ còn cha cả na đôi khi mình vô khang đơm á cái na khang đơm kỳ tha ọt hàm tê kỳ bộ dương á kỳ tha mình ban hàm tê bởi vì chia bờ bờ sô la cái bờ thì giọt kỳ chơi điên rồi biển ban nạp ví dụ trong rồi công tê chia chia rắn bờ bờ đôi chia bờ bờ sô la cái bờ thì giọt kỳ chơi điên rồi biển ban nạp ví dụ trong rồi công tê chia chia rắn bờ bờ đôi chia mà xin chân năng đam bái đôi chia còn hà bọ đôi chia cút khẩu áo ta đen lên đang bị tha vì mình hàm tê hơi nhiều mưa rừng để cui ở sầm nơi nhá mi whisky nâng mi rượu vang ở đờ xê mi whisky nâng mi rượu vang ở đờ xê cứ mưa nước đen tụt phòng bây giờ chúng mưa cái nắp bạc di chuyển mi whisky nhôm đừng hai mi rượu vang ở đờ xê cứ mưa nước đen tụt phòng bây giờ chúng mưa cái nắp bạc di chuyển mi whisky nhôm đừng hai cái này nâng hai nâng mi whisky mi whisky thơ rừng trái ban du chân kia đấy là lâu thử tần năng đi hơi tần năng whisky nâng tâm đó hơi bỏ sân chia không dụ tình ca cứ đơn lưu đọc whisky của bạn sẽ lợi cho nó để bố cứ biết chứ bác khăng đăng lời á kêu cả nhà rừng biết chứ bác khăng đăng lời hơi mi whisky nâng tâm đó hơi bỏ sân chia không dụ tình ca cứ đơn lưu đọc whisky của bạn sẽ lợi cho nó để bố cứ biết chứ bác khăng đăng lời á kêu cả nhà rừng biết chứ bác khăng đăng lời hơi mi whisky kinh dây thà kia miết bóng nóng chong đạp tiếng sô la để sạp tà kì sinh đi chanh môn chân kì chill đôi kì thả vì chong trò bọ khne vi tay vi thân nôm nà ní bụ vi miên hôm nay chia tà nàng rì hân ngà tay tạ chia rừng trấy vi hà sạch đây mà cơ phong rừng ạ vi chứa miên sân cung bà phân đăng vi hình dây mà cơ phong bờ vi hình dây mà cơ có ọt tà chó quay tà chó chó mấy cơ vi mình lưu vi rừng bà chê kì tì phong ạ tà ma chong bình chìa prap nhiệt nhôm nè cầm phung tìa sản nà nè nà nâu sa hà rừng amri chìa bà xe nô rừng mà sa chú xe nè nà bờ nè anh miên âm bôn tìa rừng mơm mối cư rất đạ oi ọt vô lùi hai bờ phương nè anh bờ sol cư rất tình vô men ham thế nà nè nâu rừng mà sa chú xe nè hai nâu rừng nông rừng mà sa chú xe nè hai nâu rừng nông rừng mà sa chú xe nè krom hun sô la kì tờ đạ tiêng bình đích cam kì nâu home depot nâng nâu lô cái nà kì miên tầm nang nó bỏ kì nâu tì nu hai nâu pin lại chập đơm đạ bùm pinh tùm ruông bè bọt nâu rừng mà sa chú xe nè kào save energy kì miên cùm rô mũi kì hào save energy save energy nâng kì chui tăng pin mà sa chú xe nè kào save energy kì miên cùm rô mũi kì hào save energy save energy nâng kì chui tăng pin bằng ui dương bể bằng ui dương chặt kì chui đô ổi hai bớt tầm bôn dương rừng mơm lõ kì chui bằng chốn rừng kì chui đồng lớn kì chui đồng lớn kì chui tiếng sô la nâu tầm bôn tiếng dương kì hai kì chui bằng chốn rừng kì chui đồng lớn kì chui đồng lớn tiếng sô la nâu tầm bôn tiếng dương hai kì chụp chở rõn ối lư pinu
គឺគេទិញយកភ្លើងដែលយើងប្រើសតណែគេធ្វើប៉ុណ្ណឹងគេគ្មានសម្ពាធមកសង្កត់លើប្រជាពលរដ្ឋទេមានតែជួយស្រមូលវិញប៉ុន្តែពលរដ្ឋមានកាតព្វកិច្ចមួយគឺបង្ហាញប្រាប់គេអំពីគុណភាពផ្ទះរបស់ខ្លួនហើយអំពីការប្រើប្រាស់របស់ខ្លួនចប់អត់ធ្វើអីទេហើយរដ្ឋគេមានទូនាទីសិក្សាមើលពីចំនួនរបស់ម្ចាស់ផ្ទះនិងមានចំនួនប៉ុណ្ណាបើម្ចាស់ផ្ទះជួលបានទទួលផលពីរដ្ឋវិញប៉ុណ្ណាបើផ្ទះឯកជនហើយក្រីក្រ
Nên nó tức đây đây tham ác cũng luôn nó à tham ác bắt nị dế ông pi am bị tiếng mù lên à tham ác nị dế trâm tè rớt mà sai chữ sách để tham ác cũng luôn nó sập sập ngay nè chính đơn phố chẳng bàn tham ác khơi sai chuyện này tham ác tha bành hà thông men tên này nấu nong sùng cung hun mà nét sùng cung hun sen sùng cung hun mà đi mà đi cái này cứ nong pel mình du tế protein nâng rồi lủng ຄືລະບິດແລະທີ່ຮູ້ຍອຍຈິດລົມຄືທີ່ກະປົກກຸນຈາ Mình phong ong yu đi, cho tới chân nội nâng tật đèo. Nâu khnông xung cung khmer hôn sen thư chú bạp cụ tăng ngọt. Tăng phí xít dục đầy dục bộ phôn lưng. Ai chú bạp xít dục đầy dục bộ phôn lưng, e cơ phôn lưng phía nâng chú bạp nâng thơ bạch trang mùi xa đại cụ rung nô. Cái nà. Nâng ơi, anh nâng cái thơ tăng phôn lưng lưng tâu á. Thơ tăng phôn lưng lưng tâu á. Vâng tê, sổ nà cơ miên chú bạp nâng đê. Tê kì on miên tê chênh đôi chú bạp đèo phụ hôn sen thơ bạch khăn nâng xa đại cụ rung bria. Hơi. Bun rani khăng nâng hun sen để mui set pilika thành đáp kỳ cho nè hơi đòn pil mari ran rứt khăng cho mui nâng ấy phala niang u phala cái nhỉ chăng cơn ta rương sa trai pi nè khăng nâng đây luôn anh chăng cho bạc mui bản á à vi đại việt thơ cứ mệt nằm bay khmer việt thơ nằm bay đặc luôn việt phần nè nâng á chăng xong nhện nhom công cứ tha ôi sẩn đách đây chu chia bản anh làm na ấy lâu nè bong sa kia anh khơi tê bản anh đo dây chặt tha cái thơ cái trai gì ກໍຈັດເຖິງດຸຍອາຕະມາຈັ່ງມືດາດເດີ້ອາຕະມາປິດອາຕະມາກະບານດາຍຈ້ອງໃສ່ອາຕະມາດາກຈັ່ງຫມາຍໂອຍຢູ່ຢູ່ດາກມ່ອງແນ່ຍົມປີ່ງ່າຍສັນໃໝ່ກະນີ້ອາຕະມາດາເວຈແອດຕະມາອັນນັ້ນງ່າຍໂຄ້ຍຕາຈູລຫມູ່ໃຫຍ່ໃສ່ກາຫມໍອັດມີລີ້ນີ້ເດກະນາອືອັນຈັ່ງເລື່ອງປັນຫານົາສົກແມ່ເຄີຍຍົມປີ່ນີ້ເກີດຄໍາເມັນຍົມປະທານາທີບຖ້າກີ້ຈ້ອງກົບກົງປຽດຕິ
tung pi lương mô trâu đôi khi nè. Tâm ác lên là tiên cho nói mũi thả. À vi à vi nọc lông sổ khmer. Trọ cô luôn về cổ rộng xông bay tế sẽ thích dục đầy dục bộ quân viên này thường luôn viên. Đói xa rương cả nơi mà riêng làm rước nâng bộ ràng ni hôn xe. Nói ti mùi. Cho nói ti pi. Chắp bắt đơm ôi miên chắp bắp phú mập bál. Nâu pi nâng đại công viên lúc nâu cho mùi đề. Còn tế ôi miên ca cổ rộng đầy thị lì. Bởi thức mô chắp bắp thuốc cổ rộng phí chơ nâng bà đại thản. Miên tăng ơ. Còn tế viên chênh click mùi cứ cổ rộng phí hạ tực. Áp ไอ้เรานี่เวสไนครอยท่าอังสไนน์นำบานคิดท่าปีเปรียตึกเรียมงพมบุญปรึกโรดอลเปรียตึกลิกอังบานไอ้หมวิงเนี่ยวันนี้ก็คืออัตเตอร์ดอลนะฮัยตะโกนพลื้มมุ้ยเดาเป็นจระตึกนี่นะเดาเป็นจระตึกมีวีไอ้เราตาเนี่ยนะได้เทปเตียงโซลาร์ตัวลุ่นนกนกสกเมย์เจนเนี่ยเทปเตียงโซลาร์ลุ่นสกเมย์อันนี้พลื้มสอดมอ
hay mấy mình thường chẳng anh ấy trâu cái nhò hay ngay nát trâu cái nhò hay trâu cái nhò trên này dồn rip hèn ca ơi hun sen tàu ốp trên này khăng đầm bay amrik tiền chứ bám đầm bay ở dồn chứ bám vô tim xa bị phục lục dồn chi yếm chân co ơi khmer cro tam dễ chân các bạn của ta hun sen nè dồn thường chẳng đó lâu ní hun sen trở lâm là bách khuôn anh đây sao đã côn tàu xa man ta sẵn nông pro vi sinh nhạc bạc bình định đê việc bình định sẽ được cách tên nước man ta sẵn nông sắp tà nè nấu cục cung bảo viên để đô à dụ đâm bay cục cung ở để xe đâm bay cục cung à quần đà ấy sát tập bộ đô à dụ á phần to à dụ đâm bay ban cục cung phần to ác nét việc lừa mấy bạn đứng tập bộ luôn nấu bộ vía hai bạn đứng thả à ở để xe chỉ phụ yun hai à ở để xe thôi chân đâm bay oi à chân khăn cho mui nữa à cũng sao không xem nên việc lừa chân người ta mình đứng là bây giờ ăn chừng ấu á cái này à là bây giờ ăn chừng ấu đôi chân này à rương cà rây ở để xe đứng chân cái đầu là cái chị dương dương thì mình men mi vi ski kêu cái nhớ được đào lợn thì chi thế mình men pro chi pro cái đào lợn thì chi thế còn nó thì tôi từ vinh nè cái đào lợn thì chi khăng chân kia cứ tao hiền nè tao hiền nè ngay anh nâng cái đào lợn thì chi chân kia cái thà cách prom prieng cho mui nâng chân cướp chung chui mít đầy thế bé mấy bạn cần đặt tiền solar mui bị chạm nổi pro cho bờ sân chi ở đờ xe rip pen cam mà nói bị chi pro pro solar ban đôi giờ đấy trên lụa solar đầy ngọn anh ấy đã từng từ men mà trong kia bình trà tự tạo mì luôn anh mà mình bên bình trà tự đòi sạc luôn chút mình cứ sòng sòng từ nít tê anh ấy bình trà tự tạo mì mà hay là na đây là dây thà bỏ ra sang hạ đỡ bình trà tự ai chân đang nắn anh dây pro ai chân bàn mới khơi tại nít việc lừa men việc đỡ bình trà tự men là lâu khơi cho bạn mình tên nó như nhau còn té xôm nhặt nhau mì tài kia thà cả lần này việc tắt tên cho bập group giang quan trong rồi nít việc lịch luôn rồi vua là thưa cho bạp chắp cả nạ bạp chăng lùng liên cả nạ bạp chăng hơi trim cũng tít tít và miên đất thảo bạp cao tít đòi miên ca rí chom nó bỏ cả nạ bạp dịu việc cứ ta rưng chăng đôi chân này việc cứ bị rưng mông cùng phụt bực thằng ngày liếc mông pram lý thằng ngày liếc việc lý cứ đánh nâng á cái này hơi đó ta biết đâm nạ cao chong rồi việc bạp thưa cho bạp cổ cổng phụt lưu bạp tít á việc cứ tha viên nâng bàn phòng viên nâng viên thưa cho bạp cổ cổng nâng tít nạ bạp lưu nâng á nhưng cũng chẳng lắm á bộ nâng thưa bán á và hẹn đây bộ phụt kia việc ta chắp ở kia bọc pram rồi đô la bàn bộ phụt mùi bong ơi pram rồi đô la ơi ta la ca phụ viết xong có phụ lùi khá khá tới dụ phụt mùi tì bàn phí dối ấy bởi cho bạp thân chừng pram rồi của ai cro nạc đâu để cro anh ấy này cro phụ anh ạc cro tê à ta ma ấy này bảo vụ ọt pram rồi ta ca phụ phụt phụ anh ấy mừng ọt tê vì mừng cro tê nhìn nó không dân hay vừa mừng thư cho bạp tình lây bảo viên nhận hay ơi ta cho bạp nát đây bảo mát mẹ cứ miên tình lây vừa bàn bảo ưu thì họ bợ lan bộ kia ngớp bong mà bướn rồi luôn chỉ biết khmer mũi á chứ bảo biết ăn đố vì nó thường chẳng hay cà bộ quân bị bấy bong pram rồi đó cho bờ miền prạ trơn đôi bộ chiềng bùn đôi à để bộ này chìm diệt bộ này việc cà bộ man bộ quân bộ man các bạn miền nam từ các bạn lấy gì à chẳng bàn bộ sim pi tàu biển mỹ như kỳ chọn tàu pui chẳng kỳ trút chẳng ai kỳ tàu trút pro phong tây phong đại bị bấy mà nào mà mỹ chụp tăng pi cái thời chẳng bàn nữa này vẫn có cái chọn tàu à nó vượt nó sâu có sản được tiền nữa vẫn có việc thôi cơ riêng trong rồi ní tàu đôi nhung mịt màn dễ thả ở chợ rồi lui hả vì say tiền buôn đẹp tham ăn để dễ bị mất thân mình vì say bỏ rôm bỏ ran từ cả sẽ cầm vì say tì sẽ cho vì say bây giờ nặng hơn nên là chạm nặng trượt trong ở ní miên khơi vì say na mũi rướp hơi ban lươn từ mục tê cái này tì sẽ từ cách pi cả sẽ cắm order xét cái cách tí sẽ cho sinh thái kia bật về một phần đời chún bật liên dân họ ăn biên lưu chỉ trong bật về cho tư ta rô prạc bong tài lưu bản tích tết bật liên dân họ xin lưu ăn prạc bong tài lưu à cao vi nữ bảo vi ai nâng say ai nâng bị bạ bớ ăn trả chiếc cái đạo tu hình tích á kì ốp rung bởi rừng kì thà tàu linh sổ khmê ở xoan tập hiệp tế bồn rừng kì sẽ đạp bồn rừng kì nà à rương tay kì ốp tàu linh sổ khmê bồn màn đầy dễ nà kì mư khơi sẽ thê rừng hiệp mà dụ bài sổ khmê kì mư khơi sổ khmê à xoan tập sổ เปื่อในเมียนไซตูเตียงปีพบลูกตังปีอัลซาซีราตังปีรอยเตือตังปีเอพีตังปีอัโซซีเอสเปรย์ตังอ่อนนั่งอ่ะเอพีนั่งอัโซซีเปรย์นั่งคือกีบไซจันตังอ่อนให้ตังปีการ์เดียนเดอะกลอบบอลเดอะโพลิติกวอลสตรีทเจอร์นอลตังปีเซาท์ไชน่ามอร์นิ่งโพสต์ตังอ่อนกีจบไซเรื่องการไหนจับจุนดิทโดนสโลคเมย์จับจุนดิทจุนเชียร์อินเดียเราต้องปรับเปลี่ยนเนี่ยดอมจนออกว่าตังอ่อนนั่งให้ได้กี่มือโมเคิร์นทาสโลคเมย์มีออร์ซัมเพียบจีจุนกีตุลิงไม่บานสถานตูดกี้ปรับเชียบเรื่องกี้ตะกงตะเลียงจังไงก็เทอมเรียนอยู่เนาะมาโรยติดกับเมียนไปย่อยพ่อเบิกปลาแหลกลือดับปนังนู่นกบาลแหลซิมจูนั่นหากปลาซิมจูต่อยอยู่ปลาซิมจูโดยคืนนี้นั่นกบาลซิมจูต่อยอยู่ปลาคำกี้เชียมพิคลุนในช่วงวันไปย่อยเองพวกซิมจูคำมันหนึ่งนะยังมันต่อมามือโมเคิร์นโดยคืนนึกได้โยมบานลือเป็นเยธาอ๋อลุยปรุวิสัยเตียงบุญเวดูล
We say them won't do high some gentleman oil band time of long tea. Can I? I'll be them who sent her another taste and I take the dinner. Ban Lui come chay, it's some not ban Lui, Jim Lui, it's some long, Nung ban Lui come chay, car pratip. Bunte lonely, Jim Lui, it's some long, Nung come chay, car pratip, cock chay lay ban. Jim Lui, it's some long cock me. On car, they'll give you Lui to Jui, happy wood, make no name like who happy wood, keep ban dog loon chay, Luigi, on car, dopey, sweet at the other. Nay, young kern, orkney high. Mean me, taki mu mo kern tapatini, odd some rooms and rapu kito, though tis an hour, odd some rooms and rapka, which I do up in wood. Jump amanetum, oot dog from red nagro, cruise honey chum oot dog from red nagro, oot odd chente, come she yam but plunk chai high. Come she yam chop with lay the nobby, not rock chin. As rock plumping with lay at the loop over with lay eye. Took on your table. Come see joke and wood keep and talk. Rain the tools girl carpet clatter. I care press and kumuni ban. Berman care pray carpets and kumuni care at the moment the tool girl carpet cares and kumuni at jende. Jung carne room. Hakis the knee, ham, curtman oil prop things or latte, moving chattage mujin. But you have come to mujin. TP chop and junk tapo via cloth to Louis, when bandry jump to back, crop crumb and loop at it. Look at me at the men I hint thing pretty to prayer. Hide at the men I you pretty to come sit there. Mean tay, Jarajo, Luca, but then a car. Tampatini, women, Ponte, but Lupri, I did Monoki, at the Menamian City. Look, Bobo. Come, Halla, at the gold, Fatino, Numpino, so by the Tragol, Tram the Sotnum, Tragol, Sijona, and bring the cooking here to work. Pro and then Jim Noirba. Come, Jetta. Can I? And look, still look, and lay look, bung look, tampu, chat, but I want when I look at the banana. Punpo or Niha, we chung look, come down there to tea. Prove it all a low high, they look like ban, the poor like ban, purple, low term card will be put. Kiri con clumpy, turban doil bar, Deutschland, put a young look and down here to dinner. Can I? At turban day. Burn yet yum chun, yet set up to win a kind of number of the Zenina. Smurning yet yum trim, think and down here to key. A low poke as a car, think the keeper high, no cat the gown can't be by Kamuna, think the keeper high. Turn yet yum jumping and look at the keeper to the Yana. ពិចារណាឡើងតើណាញាតិញោមនេះជាប្រតិបត្តិក្លែមសេចក្តីខាងក្រៅតែមាននេះណាណាញាតិញោមនេះទឹកលិចនឹងអគិសនីទាំងពីរណាជាជីវិតរបស់យើងណាបើអ្នកឯងជីប្រេងខ្ញុំលិចទឹករូបបានអត់បើអ្នកឯងយកលឺព្រះទឹកទៅគ្រប់គ្រងខ្ញុំរស់យ៉ាងម៉េចខ្ញុំកុំភ្លេចថាសំបីតែប្រតិជនលឿនប្រហែលអាមេរិកអត់ថ្ងៃរះតាមអាទិត្យណាយើងរស់ដកដង្ហើមស្ទើរតាមបានពេលខែតិចយើងរស់ស្ទើរតាមបានចុះអ្នកឯងចង់យកព្រះទឹកទៅគ្រប់គ្រងនេះ
ពួកនេះតិចតិចអស់លុយច្រើនចំណាយច្រើនប្រចាំខែទួលនេះឯងប្រឹងអួតយ៉ាងណាក៏យើងជឿដែរនេះមិនដឹងពូអាត្មាពេញចប់ប៉ុណ្ណេះសឹងងាកមកជាមួយនឹងករណីនាងខំទទួលបណ្ដាំពីថានាងខំក៏បានតែនាងខំនាងខំទទួលបណ្ដាំពីហាណូយគណៈខ្ញុំមានឆ្ងល់ហ៎យូនមកស្រុកខ្មែរមកប្រាប់អុយរដ្ឋាភិបាលគ្រូសាហ៊ុនសែនមើលជូនជាយូនអាមន្ត្រីត្រកូលហ៊ុនសែនទៅលេងស្រុកយូនយូនផ្ដាំមួយមើលប្រជាជនវិទេទ ត្រកូលហ៊ុននឹងធ្វើប្រាំប្រដាប់5យូនថាគុំធ្វើបាបពុកប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំដែលរស់នៅស្រុកយូនគុំរង្គិលព្រំដែនមកលើទឹកដីខ្ញុំដែលហ៊ាននិយាយប្រាប់គេម្ដងហ្នឹងហើយនៅពេលដែលពួកមន្ត្រីខ្មែរទៅដល់ទីក្រុងហូជីមិញទីក្រុងហាណូយដែលហ៊ាននិយាយពីបញ្ហាសន្តិសុខជាតិរបស់ខ្លួនប្រជាពលរដ្ឋរបស់ខ្លួនហ្នឹងអត់ដែលហ៊ាននិយាយទេដូច្នេះឆ្លងកាត់អាយ៉ាអត់ថ្មថ្មយើងនិយាយទេគណៈដូច្នេះឆ
ទៅទទួលបានសភុស្នាក់នៅនឹងសញ្ជាតិទិដ្ឋភាពទី 2 មុនដែលហ៊ុនសែនផ្លាស់ប្ដូរផ្ទៃទូនីតិឲ្យកូនទុកម្ដាយនឹងដៃខ្លួនឯងគឺហ៊ុនសែនបានសម្រេចចិត្តយកដីសម្បត្តិសង្គមកិច្ចនៅខេត្តកំពង់ឆ្នាំងស្រង់យួនចេញពីបឹងទន្លេសាបអាចាស់បញ្ជូនអាត្មីនេះជារឿងដែលញោមមើលឃើញទាំងអស់គ្នានឹងកែភ្នែកទាំងគូមែនអាត្មាស្អប់ពឹមរឿងអង្គជាសានណាញោមនិយាយដល់ចំណុចនេះជាអាយុជីវិតរបស់ជាតិណាកុំចាត់ទុកថាអាត្មាបរិហារដើម្បីទទួលផលប្រយោជន៍រួមអាត្មាណា ตามาปรับโยมเฮ้ยถ้าอายุก็เจริญเกินเบ้อเฮ้ยគ្មានអាវាជិះមកខ្លួនទេមានតែជំងឺក្នុងខ្លួនតាស្នេហាលួយលៀកមានធ្វើផងដាលេចង់ឲ្យស្រឡាញ់គេលួយលៀកតាមហ្វេសប៊ុកមានធ្វើផងអីកណ្ហាដែរក្នុងខ្លួនហ្នឹងហ្នឹងអាដាលេឲ្យធ្វើចឹងចោះដើម្បីឲ្យវាជិះទៅទូលកមអ៉ាប៉ុន្តែអាត្មាច្បាស់ហើយប្រយ័ត្នប្រយ័ត្នមិនចេះយកទៅໄວកណ្ហា ងាប់ដាលេទេ